Yaka kurwase kaunti ya Kisii bunge ya kitutu cha Chenote ase ward ya Monyero ekenyerukia Nyandiba nigo bono amateyo mugaka Charles Nyanugo boigono mongina Vanish Kimuma banyalkwa bagwesokia na kugania oboene b'umwana obo koerera egekore ekyo nigo bateba buna omwana obo nigo achiete wika ase Iskuru yo borusu ya Nyandiba abo asachi tunya kwa kurigia egasi yo bwagachi korende asanya to kagocherero n'abantu bakageire buna nigo bagokora asya bisicha CDF asiba mutigirite chingoma chintindi boigona kumusialira ebirabiri ase amaisaye no inabo egento bono banyarko bakuboria serikali anena mono abanyanyimbo kunyarko bakwene kingangwangu yabaro butukerinde banyore oboene b'umwana obo korene no inabo nigo abateniria abo bose bakageire ko bakurwase ekiganche kya CDF banyarko bagwesoke na gutugutirare enganeyo asikorende banyarko bakomomochia omosacho yo na goteba buna nigo aikiranete ase amagacha ayubari kwagacha ebirasi abo asanyarte ko banyarko bakagochaka gwaka chibicha na kubaboria amaborio na kubatebuna magacha itaga chiribuya asikorende bakandi na goteba buna boroboti bamutigerete ingoma ende yonse anene mono aso kumusiarira chipira piri ase amaiso boyo kumutigera chingoma korene no inabo egento omo OSPD kurwase egetaseni kyabanyanyimbo kiarioma banyako bakagwesokia na goteba buna enganeyo yaikiranire bosibwe abisi yaye na nigo aratikunyako bakagochaka obotukikegima erindelio anyarko bagako manyanga ningi kerirete egekorikyo abwase omo OSPD kurwase egetaseni ekyo anyarko bagako enekia none kararengo obusia bimbete nechianga naikire kurwa marikaya pakongo asiarere chiarara maiso tanko nyara gutena was arenga aftet lakini yakana chitu kuboria abarimu nkikiarenga abarimu bakakana bonse pimba mantikire na barabwa bagasomera muinari ngoti kuboria abantu bakwagacha nkikiarenge nantu togendre tamagacha itubuya muntu ndutara duri staff nanda bamura abacha abakurura buryoka twabakubwa tumumuro bakumuita ekere twigete marani bagasokia omonto orio abari basitie bagasoka omonto oyo renge foreman bakamote ikaransa abu agaikaransa ng'a chinsa ibere chingima ekere ikaransite bakamote byayegenda nkababori nkyo yaguchiero sinero rengo ngorike statement ayegenda mugakonguchia soro bakandike kaspil ya 5000 nkachaka ntwanya koigumangana yaiga twalire nonyina bagambi baragambire lakini mangana chisigie chi chigo chakolentwa ntwanya guchirora onyo abantu bachakire obugambi ase ngencho yokutwara baachenti bakoragira erinde babatebinga genda musalie mochere bali bagukwana no ngenche ndi yonse iteko bangenjongia gari waka jibundi jibija ne project yebunege enderete lakini rende nagete bakanone bijanga jibija na bido binde byarenga ne jibundi jya okore gazi wono nduma yedinga okogani kwa ingori gikwarenge atugweto be sana agaro mwana musini agocha gupinge miroberio mweshimiwa itanya gokorwa kurugesa ya chakiro korubona etwarengeretinga onye kata giti siasa tigata aganye siasa 2027 omuntu tubwate bone ono mweshimiwa chafete nyakundi abantu baimokire bakale gutumia abana babantu bacha kusalia project yo mweshimigwa abekira Nyandiba abana baito basome ekero mwana bwo muntu agotomunga acha kurigera lichichuma chikorosia ne bundi yale abantu baminto muntu ine bundi yale ingoma ite chichuma chigotumeka ekera magacha gokorwa bundi engineer mbore no mo engineer
igo omonto oria ocheta na bari bagotumegete ogocha gwaka chibicha korigereria nchuma kichi gotumeka aye tori bundi tiga